Amin digitoy asasao. Nakinuna iti Diyos kadigiti mamadpwede nga nang aldaw. Iti daan at tulag. Nakinuna na iti Jeremias 51 iti 9. Ta iti panakaukom na dumanon sa dilangit. Iso nga di kita kabsat iti panakaukom ditong tao dumanon ijay langit nga kas kinunana digitoy asasao. Saan ket nga ditoy iti pakasamakan data ngayon na ibagbaga iti panakaukom. Ta iti mapungkuna a panakaukom iso iti ipapatay iti tao ngayon na ibagbaga digitoy asasao. Ta kinuha ng arod iti masirib iti dalam iti biyag agpangato. Iso nga gisirib tayo si tagpangato ket mapanawan na iti tanen na iti baba. Anyaya iti tanen na iti baba. Iso iti lasag. Iso nga awaten tayo kapsat tina ibagbaga digitoy abalikas nga kinunana ket may pangato aging gamit lang kadigiti tangatang. So nga digiti asasao awaten tayo kadi analaing kakabsat ko. Haan ket nga may panggeplaan ditoy trabaho iti daga. Tadi gitoy tina tuktukuyen abalikas iso iti idadanon tayo ijay ngato tayo sagana nga rod iti Diyos iti gloria ngagnanayon apag naedan iti kararuwa iti tao. So di kita kabsat ngayon tayo awaten analaing in tayo adalen iti kay papanan digitoy asasao. Iti kinuna naman iti Jeremias 5 iti 13 ket dagiti mamadto agbalindan to nga angin nga kas kinunana isu dayjay espiritu nga agbalin nga angin numatay iti tao ket iti sao awan kadakwada akastoy maaramid to kadakwada. Isu kadigiti kapsat abalbalikas kas iti maysa at agtagi net digita nga no maturog iti maysa nga tao umay dayjay intayo panakarik na no kasano iti intayo aramiden a mapasamak kasta digitoy iti kay papanan kadigiti linaon tilokot ti pagbasaan nga iso iti Biblia. Iso kadigiti kapsat gapu iti pamati intayo kadi alaen kalkalen iti kay papanan na. Ta kinuna na iti Jeremias City iti 3 kasto iti kuna iti Dios iti buybuyot iti Dios iti Israel. Pasaya atin nyo kadigiti daldalan nyo. Isu dayta nga daldalan nga ibagbagana gapu itintay padagbasbasa panangaw-awat dagiti sasao iso agturong sa dingato digitoy abalikas kadigiti gapuanan nyo ken pag naedan nyo kayto ditoy adiso. Ta nakakunik kakabsat gapu ti panunot tayo sa dingato bayat tin tayo padagsoksokimat kadigiti na Diyosan asorsoro. Isu nga ipapabot ko kabsat digitoy asasao tapno maadal iti tunggal tao nga makaanos nga agdengeg agbuya digitoy asasao akas tanda iti pagilasinan ket agyamanak iti Dios Ama ama nakabalin so amin. Amen.